No yog tus ntxhais hu nkauj Ntsais Thoj na yom. Koj puas hu nkauj ntxiv rau peb sawv daws mloog lawm na? Tsis pom koj cov nkauj tshiab tawm li, koj ib xyoos tawm ib zaj xwb, saib koj hais cas rau cov ex lawm. Kuv tsis paub tias kuv yuav hu li cas thiab, vim tias muaj ntau sab thaiv nkauj ces hu yam no ces lawv tsis nyiam, hu yam tod ces lawv nyiam, kuv nyiam ntau sab thaiv ntawd. Yus hu kiag yus sab tais nkaus xwb, yog tias txhua txhua sab tais yeej yog koj sab tais tag nrho. Kuv yeej npaj npaj mas tab sis mas nws tsis xav duaj thiaj li tsis tshua tso rau hauv. Qhia koj tshooj YouTube rau hauv no kom kuv cov ex ib co lawv tsis tau paub koj lawv thiaj mus caum koj. Kuv tshooj YouTube los, kuv tshooj YouTube ces sau tias Ntsais Thoj no mas tsis nyuaj, yog tias Ntsais Thoj, kuv lub npe nkauj hais tias Hmoob Tej Tub. Hmoob Tej Tub Ntsais Thoj yom. Ces yeej pom. Kuv ntseeg tau tias cov mus nrhiav koj txoj nkauj muaj li 50 percent, tab sis cov mus nrhiav tham koj yuav tsum yog 90 percent. Tiag, neeg zoo nkauj ces lawv pom dheev tus neeg lawv nyiam xwb ces lawv yeej mus tshawb kom tas tom YouTube li os. Cov nkauj mas tsis hais, tab sis mas lawv mus nrhiav tus neeg ua ntej na. No yog tus noob xaum los tias tus ntxhais hu nkauj Ntsais Thoj na. Yog ib tug ntxhais zoo nkauj thiab hais lus qab zib kawg nkaus thiab. Suav tseem qab zib thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws yog leej twg tsis tau hnov nws cov nkauj thiab tsis tau paub nws na yom, ces nej mus tom nws tshooj YouTube sau tias Ntsais Thoj na yom, los yog nyob rau hauv YouTube txoj nkauj tias Hmoob Tej Tub no na. Yog tus ntxhais suab qab zib os. Ib txhia ces nej yeej muab coj los ua las voos coj los ua content tas li rau tom TikTok na. Hnub no peb tuaj thaij nkauj ces chim no wb los zaum tham pem ua si xwb rau qhov hais tias wb ua tag wb qhov na yom, ces tshuav uas Nees Ej Phej Ej nkawd qhov Mws Qoob tseem coj nkawd mus thaij puag tim no lawm ces wb los zaum ob leeg lam cua ntawm no. Kuv thiaj los nrog nws tham pem ua si es coj nws los ntsib ib tsoom phooj ywg thiab coj nws los ntsib cov fan page nej sawv daws na. Es nws tseem muaj ob peb txoj nkauj yuav tawm thiab yuav ua kom lom zem tshaj plaws los rau nej sawv daws saib thiab. Tsoom phooj ywg sawv daws yog nej ho nyiam nws thiab no ces pais tiv tam pais subscribe pais caum nws thiab. Thiab nej ho los nias subscribe caum tij laug Nuj Xeem thiab, caum kuv tshooj no thiab kuv yuav muaj ntau ntau yam lom zem coj los tso rau nej tau saib na. Es thaum nej saib tas lawm ces thov ib leeg ib like, thov ib leeg ib subscribe pub rau kuv. Mam li ntsib nej dua na.